Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Jan hi akiboi jeh chun ima ana kibol man pon ahile, kiphat lam jong aumin, call aha kidon lheh jengin, message ahin, call ahin, aha kidon lheh jeng tan, hijeh a chu tuni a hi topic chom chom ihin kop khom diu. Jan hia ina seilou ho jouse jong abancha a, achom thei lam pen a ihin sei diuvin, abancha a hita chu ihin kan khom diu ahi ti pa hi kasei masat hin tin. Tuni 19 August 2025 ahin, tuni hin topic ihung houlimna diu hi ahile, Kabui hon, Milong hon iti jiu ahin, Kabui hon, hita chu keiho hi Naga kahi pouve tia, avel thumna tobang ahitan, tuchung ahin seinau. Hiche jong hin seiu hitin. Chule Trump le Zelensky kimuna chungchang hi mi tampin ihin hadoh mama u ahin, ajeh chu Trump le Putin kimutona jong chu ina seiu ahin, hiche akimuto jou lhona hi Trump in Zelensky jong akou kit in, hita chu meeting ana nei khom lhon e ti ho jong hi mu ahi kit in, akhuti ahile chun itobang thu aseiu ham, ipi langpanga kinoptona ahin nei diu ham ti jong hi mi tampi ilungthim diu katahsan in, hiche chungchang jong hin seiu hitin. Chule Meitei ho hin tua jong hi eiho hi thipbeh a umdan a ikigot vang uva hi, i um vang uva hi, amaho hi kigong jing u, aning khat na hi kigong uva, Kuki chate gam hoilai lai hi ikilah be thei diu ham, igam u hi aneo behseh ti tobanga hi Milong ho hi atil uva hita chu igam sung uva hi ahung lut lut jeng uve ti jong chu mu ahin. Hoilai lai muna lut u ham ti ho jong chu in jou lang le hin seiu hitin. Amasapen in Zelensky le Trump kimutona chungchang kaseiu hitin. Tukum February lha a jong chu Trump le Zelensky ana kimuto lhona, hichea chu Trump in Zelensky ichan a asuhmol phouva, ichan a ahouset ham ti ho jong chu hetsoh keiu ahin. Ahinla tuchunga hi Trump hin atup le adoi hi ipi ham, Russia le Ukraine kiboina hi sot ahitan, hiche bana jong hi ama hin i ati le Nobel Peace Prize hi kamu thei dem tia hi tohgon anei jing ahin, India in vang hichea hi apom lou hel ahin, ahinla Israel Prime Minister pa ama hin Indian leader pa chu, Modi chu, kei in ana lhem nange ti ho chan gei hi, Donald Trump hi alhem lungdam e ti ho chan gei hi akimu in, tu le tu a hi Modi lhem dinga jong hi, Trump Nobel Peace Prize amu theina dinga jong hi Benjamin Netanyahu jong hin PM Modi lhepna dinga ti chu, lhep ti chu, lhep iti teng le amel se jap in, ama hi convince na, ei pao a isei teng le lhing ji pon, sap pao a chu convince, ama hi ana houpi ding, hita chu Trump support theina dinga hi ana houpi dinga jong hi kigotna nei e ti ho chan gei jong hi mu ahin, political leader, politician ho hi igam inam a dinga hi tahsan thei tahtah hilou hi. Amaho phatchomna ding, amaho a dinga thil phachom jeng bou hi ngaito a, anam mipi jang ahi ti pa jong hi het u ngai chu, hiche ho het lou uva ahile chun, in jou khat le personal tah a thu hi ikilah teng u le, ilunghan nau jong hung kiseidoh mai thei chu. Tu chunga chu Zelensky jao louva, Putin le Trump hi ana kimuto lhona, kinoptona anei tau chu. Ahile hiche kinoptona ana neinauva chu ahile, Putin in ana seina a chu, amasan agreement bol u hitin, aban le ceasefire ibol diu ahi, ti ahi, amani kihoutona hi chu. Ahile tu chunga hi Trump in Zelensky ana kouvin ahile, Zelensky in jong Putin lunggel chu ahet chu, ti chu Trump lunggel chu ahet chu. Ama hi ga kimupi hen lang hile, aman ama phatchomna ding sei ding ahi ti pa hi Zelensky in jong ahet chu. Hijeh a chu jan hi a chu ana kimuto lhona, Trump le Zelensky in kihouna ana nei lhon chu. Hiche kihouna ana nei lhon na, Russia toh ana kihouna banga chu Trump hin thu asei got na hile, hithei talou chu. Ipi jeh ham itile, hiche Zelensky hi tu chunga achangseh seh a hung hi talou chu. Ama hin, kachangseh a che kit leng, Trump hi ka convince jou lou ding ahi. Trump hin ama lungdei a ahin hou ding, Putin in athusei banga chu kei jong eihin convince got ding ahi ti pa ahet chu. Hijeh a chu ahithei ahile, Russia le Ukraine kidouna hi nasatah a Trump hin suhthip ding, Nobel Peace Prize mu tei ding hi tohgon anei ahi ti chu ilungthim uva iga gel diuva kasei ahin. Abana chu Trump hin amasa a Zelensky ahunga chu coat ahin kia lou chu, coat ahung kia lou jeh a jong chu ichan ham khat ana house in, aban le Trump keu hilouva media hon asan gei jong chun Zelensky chu ana eng houve. Hichea meeting dinga hunga coat khat beh chu nahin kia a apha hilou ham ti ho san gei ahi. Ana insult ti le hen, ana eng hou hita chu ana bol u chu. Ahile, tu chunga hi coat ahung kia in ahile, hiche a coat kia na chunga jong hi Trump in comment ana nei kit le ti chu, hiche na coat a chu ahoi tave, a eng hou ham, atah asei ham le kihe talou na. Hita chu na coat a chu ahoi ne e tile, Zelensky hin ana donbut in hiche coat bou hi kanei ahitai ti a jong hi donbutna ana nei ti ahin, hichea jong hi atoukhom a akihouva jong hi, hiche media person, journalist mama amasa a thu ana dong ho mama chun ana dong kit uvin, tu chunga coat nahung kia in na smart thet tai ti ho chan gei jong hi ana sei uve ti a. Hiche a coat kia chungchang ho jong hi nasatah a tulai hi media ho ajat jat abol jiu ahin, hijeh a chu hiche chungchang ho a jong hi journalist ho hin a coat a na chungchang ho a jong hi thu tampi ana sei uve ti ahin. Ahile mi tampi chun koi koi toh hung ham Zelensky chu hiche Donald Trump toh kimuto dinga chu iti mai thei u ahin. Hichea ihet thei na diuva chu NATO leader ho toh hung ahi. NATO langa kona General Secretary pa jong ahungin, hita chu abana European Commission a kona President jong hung kit na, Emmanuel, ama hi ihet diuva chu France leader pa ahin, aban le Germany leader pa ahin, Italy ahin, UK ahin. Hiche ho jouse Finland ahin. Hiche ho jouse ahung khom uvin. Tu chunga hi ahithei ahile, hiche Ukraine ho hi NATO a lahlutna dinga tohgon nei u hite, ti a jong hi ana houlim uvin ti chu, Ukraine a dinga security guarantee khat aum louva ahile, ichan ham khat a boi ding ahi. Ajeh chu, hichea NATO members ho, European country ho hi gam neocha cha hi chu, ahivanga hi amaho hi ana kipunkhom uva, abonchauva hi NATO ana phunau hi ipi jeh ham tile article, amaho kilolna a article 5 a ana kijih pen chu ipi ham ti ahile, itiham khat na gamdang koi gam hijongle Italy attack ahung kibol kha ahile, UK jong attack kibol a kingai ding, Germany jong attack kibol a kingai ding, Finland jong kibol ding, aban le France jong attack nga kibol ding, Poland jong kibol a kingai ding ahi, ti khat hi kilolna hoitah anei u chu. Hichepa deina a khu, hichepa deina a khu, tu chunga Ukraine jong hi NATO a lut go tete hi chu. Ajeh chu aman jong ka safe tapoi ti akihet chu. Hiche chu hintin. Hijeh a chu tu chunga hi Zelensky ahunga jong hi, Trump toh kimuto dinga ahunga jong hi, amahon asei u chu Putin sei toh ulta ta chu, ti chu kilebul ta chu. Akilebulna chu ipi jeh ham tile, Putin in ana seina a, Trump henga ana seina a chu ahile, amasan agreement sign bol u, peace agreement bol phot u hite. Peace agreement chu ipi ham? Ipi aum thei ahile, ipi chu ipin amu a, keihon hoilai chan chu kahop uva ahile, peace um thei ding ham? Hiche agreement pa chu bol masa utin, keiho kanop uva ahile agreement ibol diu ahi. Amaho anop uva ahile agreement ibol diu ahi. Ahinla, hiche chu ahilou ahile, peace, tua ceasefire kiti ho hi kibol masa thei ponte ti ahi. Ana sei chu. Ahile tu chunga Zelensky in Trump henga asei kit chu ahile, Amasan ceasefire bol u hitin, aban le agreement, peace agreement chu bol u hite, ti hi chu. Ahile, tua Trump hi akikah a hi boi ta chu. Aboi phat na chu tu chunga ahung kilhonpi NATO langa leader ho, European country a leader ho hin aseinauva chu ahile. Ahi, tu chunga Zelensky thusei hi dih ahi. Amasan ceasefire bol u hitin, aban le agreement bol u hite, ti chu. Ajeh chu, Zelensky hin agam beh khat jong hi Russia te apeh nom lou chu. I het theina diuvin neocha hichea map ga ve kit leu hen, hiche Ukraine map ahin, hiche lang hi Russia ahitai na. Hiche border hi chu amaho border. Hiche border. Ahivanga chu masanga Russia in ana tup pen chu ahi ahile, hiche lai ho se hi amaho mi tampi cheng chu, Russia mi tampi achen jeh a chu. Hiche Donetsk atinau, hiche ho jouse ladoh ding ti hi agot u ahi chu. Ahivanga chu, Ukraine te hin US in nasatah in kithopi a, European country hon jong nasatah in kithopi uva chu hung machal u chu. Hiche ho jouse jong ahin nodoh uva, Russia ho hi neocha khat na um u ta chu. Hichea ahung um a chu Zelensky in press release ahin bol a. Hichea, Luhansk le, Luhansk seh seh ahipon, hiche lai gam seh seh ahipon, hiche langa Crimea kitina gam Russia in 2014 a ana lah jong hi kinunglah peh ding ahi ti ahi thusoh ahin bol ta chu. Ahin bol jou a pat na hi Russia nasatah a hung pang kit na, Russia in gam chom chom a North Korea ho ahin, ahilou vai le, Syria a kona, mi akichoh a, agalkap dinga mi ahin kigoi a, pan ahin lah tahtah uva ahile, tua hi veleu chun anoi lang se hi abona amahon atoupha u chu. Aha kikapna pen u hi tu le tu a dinga hiche lai lah ahi ta chu. Akhopi u hung lhung kigo u ta chu Russia te hi. Hiche bana chu Russia te hin ahapta, ahapta, ahilou le alha, alha a hi machalna nei u chu. Ahin nolut lut jeng u ta chu. Tua jong hi, ajeh chu ipi jeh em tile, masanga chu US in jong hoitah a supply abol a, European hon jong hoitah a supply bol u chu. Ahivanga tua akidounau, akigalna ho hi, phat chomcha hitalou chu. Phat sot ta chu, kum hung lut ta chu. Akum akum a, ahung kidou phat na chu, US President jong hung kikhel ta, US in jong hoitah a support bol talou, European hon jong adei banga support bol jou talou. Ahivanga chu kithopi thou nalai chu. Hita chu kithopi jing vang uva chu Russia hi hung advance mama ta. Hijeh a chu Russia hin alungtup pen chu ahile, agreement bol masa u tin, aban le ceasefire bol u hite tia aseina chu ipi jeh em tile, hiche lai chan hi, Ukraine hon ipi doh ngam uva ahile, gal kichaisah u hite. Na, hiche agam akeh khat sanga lhom jep chu. Hiche hi nipi doh thei uva ahile, agreement chu bol u hitin, ceasefire jong bol u hitin, peace bol taute, ti hi chu, Russia te lunggel chu. Ahivanga chu, Zelensky hin kagam inchi khat jong kipedoh lou ding ahi. Hijeh a chu ceasefire bol masa ute. Ceasefire bol u hitin kithah got kit uving katin. Aban le, itiham khat na peace chu ahung nop lou uva ahile, keiho jong kakithah pat thei nadiu. Hiche lunggel hi chu, politics hi chu, kichep dan. Hijeh a chu tu chunga Putin in Zelensky ho ahilou le European Union ho ana kimutopi na a jong hi ichan ham khat fail kit ahitai. Ahinla security muna dinga vang hi kihoulhahna khat ana nei uve ti chu. Ipi ham security chu iti ahile, European country ho, hichea NATO country hon jong itiham khat na, hiche hi Russia kipedoh jongle, Russia in ipi guarantee nei am hiche lang attack bol taponge ti hi. Ti hi chu amaho sei jong hi adihna tah khat um chu. Russia hiche sese Russia kipe tahen lang hile, phat khat le Russia in hin dei be hen lang hiche lang jong hin bol be le, Russia toh kigamgi kahung hi kit diu ahi. Hijeh a chu NATO country dang ho jong hi danger a kahung um kit diu ahi. Hijeh a chu hiche chu aum louna dinga hi, tua NATO Article 5 pen chu Ukraine jong pe ute. Itiham khat na, Russia in Ukraine ahin attack teitei ahile, European country ho jouse jong ipan theina diu ti ahi asei uvin ahinla, Trump hin hiche ho chu tu petpet in kibol thei ponte tia jong hi donbutna ana pe kit in, hijongle tu le tu a hi Russia in abana gal ahin bol be louna dinga hi Zelensky hi ana lhem lungdam uve ti pa chu ihet theina diuva tunia Trump le European Union ho ahilouva ahile Zelensky ana kimutona chungchanga update ihin bol thei u hintin. Eiho India gamsunga tulai hi mi tampin ihet maithei u, ihet lou maithei u ahin. Vote jeh a hi Parliament a kihouna jong hi ichan ham khat a boi ahin. Ajeh chu, Manipur gamsunga jong Congress hon jong, candle light akidop uvin, lamlen jotna ho jong ana nei uve itiu chu na hiche tobanga chu tua hi Congress leader Rahul Gandhi in hoitah a vote ho hi ahin ven ahile, ama constituency dunga hi hoitah a ahin ven, Bihar sung dehdeh hi hoitah a team ho asol in check abolsah ahile, gave leu chun duplicate voter mi 10,000 val lang amu uvin, aban le fake valid address ho ti chu invalid a address umlouva, vote card kisema, voter card kisema, vote khi hi mi 40,000 val um. Aban le, hichea hi single address, address khat seh seh a hi mi 400 500 chengkhom jing ti ho jong hi 10,000 lang amudoh in. Aban le alim kicheh lou, lim um ham, mi lim ham, mi lim lou ham jong kihe louva, neocha cha hi akoi uvin, alim ho social media jat chom chom a jong chu ina mu tah diu hin. Hiche ho tobang chu, constituency khat bou ahi ong ihin sei u. Hichea chu mi 4,000 lang aum e ti hi chu. Aban le Form 6 dihlou tah a mang hi mi 33,000 lang na aum e ti hi kit chu. Hitia aseina a hi Election Commission hon adonbutna ho jong hi jachat aum in sei ding jong, amolphouna ho ivetna hile, alangkhat na hi vet nom nom jong um, jachat jong um, hiche tobang lamkai in, ilamkai jeh uva ba India hi khangtou lou ahi jong kiti nom hel ahi. Ipi jeh ham tile, hichea Rahul Gandhi in aseina a chu duplicate vote tampi aum e. Hiche ho chu hijat pi ahi ti hi aphotchetna ahin vetsah chu mi khat mina chu mun ni, mun thum, mun li a kikhi chu. Hiche ho jong chu amahon adonbutna uva chu ahile, hiche voter ho chu thinglhanga um ahiuvin, thinglhanga kona khopi a hung uvin, khopi a kona vote akhih kit uva ahile duplicate hita chu um ahi. Ama min ni le thum hung um kha ahi, tia jong hi ana sei ahin, ahinla Rahul Gandhi in aseina a chu vote polling khat na, polling khat ti chu akhihna mun khat na, mi thum mi li, mi khat in vel li vel nga akhihna um ahi tia asei hi chu. Ahivanga amaho akilep dan u jong chu ivetna hile, thinglhanga jong khatvei akhih u ahile, hiche chu polling chom hiding. Hi khopi a khih u le polling chom hiding ahin, ahinla Rahul Gandhi in polling khat seh seh a mi min kibang thum le li in akhi e ti hi ahin, hiche jong chu dih kit lou ahin, abana address dihlou tah tah a, address ho chu house number 0 ti ho po ajih u ahin. Hiche house number 0 ho jong chu donbutna abol kit nauva Election Commission ho hin donbutna ana nei nauva chu iti sei kit tauvam tile, hiche ho hi mi genthei, khutdoh ho, ahilouleh, mi hahsa ho seina dan a ho ana sei. Achang le amaho hi train station a geh uvin, achang le lampi panga geh uvin, hiche ho chu keihon hoilai a address kapeh thei diu ham. Ahinla Indian citizen la hi kit ngal a ti ahi donbutna ana bol uve ti ahin. Ahinla tuni chan gei a hi beggars ti le hen khutdoh ho hin voter card anei diu jong akitahsan poi. Hita chu ana kilep mo uve ti ho chan gei mu ahin i vetna hile Election Commission ho jong hi, BJP langa pura hita chu BJP hon akichoh dan a hi um ahin. Aban kitna chu hiche Election Commission hon jong mi lakh ijat ham khat hi amaho athi ahi tauve ti ahi, election card ijat ham khat hi ana sumang uve ti ahin. Ahinla Rahul Gandhi in hiche ana sumang mi lakh ijat ham ho chu aga kimupi kit in, amaho hi ahing nalai ahiuvin, Election Commission in ahing lai changa athau ahitai, hiche ho hi ahiuve, Election Commission hon atha ti a jong hi a proof hoitah tah a amusah ahi ti ho jong hi ahin so kit uvin ahile, tulai tah hi India gam sunga jong hi boi mama election, vote chungchang a hi nasatah a boi u ahi ti jong chu ga het thei ni diuva in sei u ahin, ahinla Rahul Gandhi hin tua hi achet chet na hi point ho hi kitoh chet chet na proof ahin bol in, ahin vetsah in, mipi ahin vetsah in, hita chu BJP guhchahna ho, vaihopna dihlou amanna ho hi abonchan abanban in ahin phongdoh e ti jong chu India gam sunga cheng ihi jeh uva chu neocha iga het lou uva poimo ahi ti ahin, itiham khat na detail a sei ding ti jongle phat hi hung sao ding ahi jeh in hin seida jing utin, ihet them tah diu katahsan in, tuhin Manipur gam sung hin sei kit u hite. Manipur gam sunga hi eiho hi thipchetna um ihi tau chu tua hi. Ajeh chu eiho hin, Meitei ho hin Kuki chate agel dan uva hi ahile, Kuki chate hin pahcha lei abol uvin, number 4 ho abol uvin, lou chang ajoh uvin, hiche lou chang abol ho uva hi thingnoi asem uva, thal akichoh uva, meichang achoh uva, hita hi gamtum ahin del u ahi ti pa hi amaho concept chu, amaho lunggel chu. Hijeh a chu eihon tu chunga hi gal ihin nei uva, Meitei ho hin gangtah a, bailam tah a tha chimit ding, Manipur gam a kona Kuki chate khonung thaimang ding ti ahi. Nepcha khat na hi ina gel u chu, imalou cha khat na ina gel u chu, ahivanga gal ahung um ahile, ihung pantoh chet nauva ahile, ima ilo theilou phat nauva hi, hichea amaho concept pa chu dih a agel u hita chu. Agel phat nauva hi tua hi Milong ho hihen, ahilouva ahile Meitei ho hijongle, ipi bol tauvam ti ahile, Kuki chate kigot banga hi, kigot diu ahi ti ahi. Drugs ho ajoh uvin, hiche ho a chu thal choh ding ago uvin, tua kiloikhomna jat chom chom hon jong drugs, sum muna, sum tampipi muna thei tamtah tah ho hi abol uvin. Hita chu thal chohna dinga tohgon anei uvin ahile, amaho hi akiman man jing tauve ti jong hi mu hi chu. Hichea jong hi gave leu chun number 4 kg 2 kiman, kg 2 chu maimai talou. Ahile crore 4 lang. Hita chu Meghalaya gam sunga jong numei thum, amaho jong hi Manipur gam sunga kona hung kipan ahi ti ahin, ahinla amin ho vang ajihdoh pouvin. Hijongle hita chu Meitei hon jong ichan ham khat na drug smuggling bol a, thal choh ding, Kuki chate chunga action lahna ding tohgon hi nasatah a nei jing uve ti ho jong hi isuhmil lou diu ahi ka nam mite ho. Eiho hin ibol teng uleh, eima insung phatchomna ding bou a ibol u ahin. Ka inchen iti kakisem dem, ahilouva ahile ken iti gari kakichoh thei dem. Eima phatchomna ding bou gel a ibol u hi chu. Inam sepai hon jong tax alah u jongle, amaho a ding bou kilah u chu. Thal choh koima umlou piu chu, in hoi tahtah kisah u chu la, imu u chu la. Hita chu kium mi bou chu. Ahivanga imelma ho hin, tua eiho thilbol ho, ahilouleh drugs bol itam jeh uva hi. Amaho hin hiche ho a kona ithal ho, ipi ipi ham ho hi akichoh uva hijeh a ijo lou u ahi ti langa hi concept chom hel a hi akilah uva. Pan nasatah in ala uve ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu ichih thei u angai. Eihon ngol thethu a eiho a ding bou ibol vang uva, amaho hin amaho society a dinga hi, hiche ho hi abol uva. Tu chunga hi mi tampi jong hung kimandoh a, hung kiphongdoh jiji ahi ti jong hi ihet theina diuva isei u ahin, eiho narco terrorist iti uva, tua hi akiman ho jouse amaho hi hi jing ta. Milong ho ahilouva ahile, Meitei ho hita chu, amaho chunga hi chuchu jeng dan a hi hung um tan, hijongle ka nam mite ho henga kasei nom pen chu ahile, eiho thipbeh cha i um lai uvin, imelma hovin kigotna sang tahtah anei tauve ti pa hi kaseidoh nom in ahi. Chule eiho hin separate administration ithum u ahin, SA ithum u ahin. Ahinla tuni chan geiya i gamsung uva Manipur kijih jong hi kithaimang nom nailou ahi eihon. Meitei min tampi kijih ho jong kithaimang nom nailou ahi. Meitei government office ijat ham khat um ho jong kithaimang nailou ahi. Ahinla Meitei hon ipi abol tauvam? Khongjom War Memorial Gate na jong hi TN Haokip min kijihna ho jouse jong hi akhense uvin, Thadou Veng, Paite Veng, Haokip Veng, na, Vaiphei Veng, Khongsai Veng ti ho hi tampi agamsung uva asuhmang gam u ahitai. Kithaimang gam ta chu. Khatcha Kuki min a thil um jouse, Meitei gam, Valley of Death kitina gamsunga Kuki min a kiminvona khatcha jong um talou. Amaho hi separate del hilou piu chu. Manipur gamsunga Kuki chate khonung thaimang ding tia thaimang u ahi chu. Ahivang eiho chun tuni a hi atuma kivaipoh u hitin, Meitei khonung thaimang u hite tia kibol hi chu, kiding kit chu, ahivanga kithaimang lou chu eiho hin. Office jong kikoi, ami, government jong kikoi, amin jong kikoi, Lamka jong ho che leu chun hiche Khomoi kho ga khel louvin lang, Peace Ground ga phah ding kona welcome lenpi kisem jong ho ve leu chun Manipur lentah a kitah nalai. Hiche ho jong ho suhmang ding kichan nalai chu eiho chu. Hiche va chu hoilai a SA kimu diu, hiche ho isuhmang u ngai. Tuni a eihon imacha igel lou vang uva, Meitei hon agamsung uva imin u neocha khat na kijihna hon nasan gei jong hita hi athaimang u ahitai ti hi kanam mite hon ihet diuva kaga phon be kit hin tin. Hiche bana chu Phaikoh langa jong hi commando ho agalut uvin, hiche hi Kuki chate galjam ho hiche khuche tiuvin, engtolna a hi thu jat chom chom seiuvin, hita chu operation min mangcha a hi na agatong uve ti ho jong hi mu ahin, ahuti ahile chun eiho gamsung jenga jong hiche ho ilutsah uva hita hi anop nop a ivahsah uva, amaho kiphatseina dinga na itohsah jing uva ahile, imipi ho chu iti lhamonga um thei diu ham? Hiche jong hi ihet u ngai ahi. Tuni a hi buffer zone keu ahipon, igam pumpi uva hi Meitei action ho ichotlutsah lou diu ahi. Ichotlutsah uva, hiche langa jong hi amahon panmun hoitah ahin khong ngeingei uva ahile chun, ana veuvin, gam hi ichan lou diu ahi. Hiche ho na dinga chu hoitah a igam ho hi ituhchah diu ahi. Tuni a eihon sum um umna a nam sepai ikoi jong dihlou ahi. Kuki chate chenna jouse a hi, Kuki chate kiven theina dinga hi inam sepai ikoi u ngai ahi. Itiham khat na ahung lut uva hijongle, atha khelkhel ding tina ahipoi. Akichatna ding beh uva, ahiloule Kuki chate ka um uve ti hetsahna a hi thil khat ibol uva, condemnation ipi ham khat hi ibol u ngai. Tuni a Kuki gamsunga Meitei ho hita hi ahung vahle uva, operation ahin bol jing uva ahile chun, iti inam mipi ho chu lungmonga um thei diu ham? Hiche lang hi kahet khel uva ahile, VV ho jong umlou, nam sepai ho jong umlou dan a hi kihe ahi. Hijeh a chu ahithei ahile kanam mite ho, tuni a hi eiho hi igam u len val a iven jou lou ham, ahilou ahile hiche langa hi sum muna dinga umpoi tiuva iche nom lou ham, hiche igelkhoh angai ti hi neocha iga kihetsah u hintin. Chule FNCC hon jong nasatah a tu a hi ilamlhahna ho jong hi suhboina dinga hi ngohna jat chom chom ahin bol jing nalai uvin. Hichea kona jong hi ikichih thei u angai. Amahon asei u hi ahile, hiche lamlhahna Kangpokpi le Churachandpur kijottona dinga lampi asemnauva hi Kuki militants ho thal akichoi uvin, nomtah a, open tah a vahle le uvin. Hichea hi keiho iti kalhamon diu ham? Iti lungmong tah a kaum thei diu ham? Government in ipi bol a hiche ho navetsui lou ham ti ahi. Government thudohna ho jong abol tai ti ho jong hi mu ahin. Hichea hi kasei nom chu ahile, ilamlhahnau hi ahithei ahile video ha kap dau hitin. thalchoi hihen, thalchoi lou hihen, duty ipoh nau hihen, ipoh lou nau hijongle, havetsah da ta leu hen, eiho dinga apha jo dem? Ikapdoh jing uva, amahon ana vet jing uva ahile chun, engsetna ichan ham khat anei u, paomena ichan ham khat anei u, evidence anei theina khat u ahin, hijeh a chu ahithei ahile kanam mite ho, hiche ho hi bol da leu hen. Ilamlhah nau chu hoitah a kiven u hitin, ibol diu chu, ibol ding dol chu kibol u hitin, social media ho a hi mi mu dinga hi thethang lele da leu hen, hiche eiho damna hijo ding ham ti chu ahin. Chule hichea thumbnail a ihin koi bang uva chu Kabui ho hin tua hi thusoh ahin bol uvin, Kabui and Rongmei atiuvin. Kabui le Rongmei ho hi keiho Naga kahi pouve, keiho hi Naga kahi pouve, keiho hi Naga a kona achom kahiuve, keiho Kabui Union Manipur ho hi achom kahiuve tia jong hi kiphonna ana nei tauve ti ho jong hi mu in, hiche hi ningkum a jong ana seiuvin, 2023 a jong chu amahon phondohna ana neisau ahi. Keiho hi atumbeh a um kahiuvin, Naga part na keiho kajao pouve ti hi ahin, hiche ho jong hi amaho le amaho sung jenga jong hi eiho Kuki chate ho, kei Thadou kahin, kei Zomi kahin, kei Kuki kahipoi ti tobanga hi amaho sung jenga jong hi kitoh louna, keiho Kabui kahiuvin, Rongmei kahiuvin, hiche Rongmei ho hi Naga kahi pouve, keiho Kabui ho hi Kabui kahi jeng uve tia jong hi amaho sung jenga jong hi kiboina, kitoh louna, neo neo ho hi um jing tho ahi ti hi iga het thei ni diuva in sei u hintin, hiche chan chu tunia ihoulim thei nau hintin, jan hi video ihin sem talou jeh uva chu, thu mun chom chom a het dinga lom ho ihin collect so so uva, aban ban a hita chu ihin sei u ahin, achom thei lam pen a ihin sei u ahin, isei lhinglel u jong um mai thei ahin, itiham khat na hiche topic jong hi neocha hung explain be u nati uva hijongle comment a hin bol leu chun, hiche ho jong chu aban ban a ihin sei kit diu ahi. Tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.